Wel, os ydw a croeso i'r oedfa heno yn ofal Emyr. Mae Gwydion heddi yng Nghyfyrddin yn yr eglwys Efengyloedd Gymraeg yn Gyfyrddin, felly ni'n cofio amdano fe ac am yr eglwys honno hefyd. Aroswch ar diwedd gael paned a cyfle i sgwrsio ac yna mae digwyddiadau'r wythnos fel arfer, nos Fawrth, cwrgweddi fan hyn. Paned sgwrs bod wedi mercher a bydd Wyn yn trafod Emyn nos Iau, ac yna mae'n ddechrau hanner tymor erbyn nos Wener, felly bydd dim clybiau yr wythnos hon, dim clybiau nos Wener yma. Sul nesaf, yn tro ni yw i helpu yn y Tabernacle, so os chi'n gallu gwneud, mae'n dda cael gymaint o wirfoddolwyr a sy'n bosib, ac hefyd heol don y cartref yn heol don, felly bydd criw yn canu ymynau ac yn arwen oedfa fer fyna. Felly, cofiwch mewn i bnawn di Sul nesaf, casged y mis gyfer gwaith Wycliffe nos Sul diwetha. Gython ni fwy o wybodaeth am waith cyfieithu Wycliffe. Gyda'ch ni weddio. Ni yn diolch i ti o arglwydd am dy heilioni di a dy garedigrwydd di. Ni diolch i ti am bob peth ni wedi derbyn yn ystod y dydd. Ac ni'n gweddio ar y ti roi calonau diolchgar i ni. Ni'n diolch i ti am gwmni ac am gallu bwyta gyda'n gilydd. Ni'n diolch i ti am do uwch yn pennau yn y tywydd oer yma. Ni'n gofyn arglwydd ar ti ni wneud ni yn ddiolchgar bod ni'n gallu cwrdd gyda'n gilydd fel hyn, heb ofni cael yn gwahardd a gwneud hynny. Ni'n diolch i ti awr am yr oedfa sydd o'n blaen ni ac yn gweddio bydde ti yn helpu ni wneud y mwyaf o'r fraint sydd gyda ni i daddoli di gyda'n gilydd. Ni'n ymwybodol yn bod ni'n gallu addo pethau mawr. Ni wedi canu bore yma, cymer Iesu, cymer fi, feth yn unig oll i ti. Ac wrth ni glywed y geiriau hyn, y bregaeth bore yma, hyn wrth ni ddarllen, ni'n gweddio bydde ti yn herio ni bob un ohono ni, ac bydde ti'n siarad gyda ni, ond yn dangos i ni hefyd heilioni di, a gymaint wyt ti wedi rhoi. Diolch heno am yr arglwydd Iesu Grist, a bod wedi rhoi popeth, wedi dod o gyfoeth y gogoniant yn y nef i dlodi a chleilondeb y byd yma, ac wedi mynd yn ifydd i'r groes, i farw yn ein lle. Ac ni'n gweddio arglwydd bydde deall hynny go iawn, deall hynny o'r newydd yn peri bod ni'n codi i ganu ac am deddoli di ac am roi popeth sydd gyda ni i ti. Ni'n gweddio arglwydd bydde hyn ni'n clywed hyn o nawr yn effeithio arno ni ac yn y newid ni fel pobl. Bod ni wir yn rhoi sydd eisiau dy wasanaethu di. Ni'n gofyn awr ar y ti fod gyda pawb sydd methu bod yma heno. Ac ni'n cyflwyno nhw i ti yn eu cartrefi, ni'n gweddio arglwydd ar y ti agosau atyn nhw. Ac bydd y gair heno yn help iddyn nhw hefyd. Bydd gyda ni nawr, bydd gyda Gwydion yn Cyfyrddin, gyda Emyr fan hyn, a pob un sydd yn dy wasanaethu di ac yn esbonio'r gair, ni'n gweddio bydde yna eneiniad ac bydde ni'n gweld trwydigaethau. Ac bydde yna oedfawon bedydd eto. Bydde ni'n gallu diolch i ti am dy drygaredd a dy ras. Bydd gyda ni nawr. Madde ni ein beiau yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu efo'n gilydd rhif 26 yn yr atodiad. Bydd geiriau ar y sgrin. A beth sydd yn ni fan hyn mewn ffordd yw gweddi ar ddiw. Ni'n cyflwyno yn eglwys, yn cyflwyno'n hunan fel pobl ddiw i'r arglwydd, ac weddio bydd yn darparu ar ein cyfer ni. Gweld eglwys Frenin Nefoedd, teml ddaearol Dyw, canwyll llygad i ti y Dyw Seion Wyw. Gwna hi'n dinas olau, godwyd ar y bryn. Trydydd pennill, dyrod ysbryd glan i'w llenwi, gwna hi'n demel bir. Pennill nesaf, dyna ysbryd gras a gweddi sychen, a ni eisiau bod yn eglwys yn barn, bod ni yn bobl
sydd yn ceisio Duw, ac yn bobl sydd yn gallu cynnig a chyflwyno Duw i eraill. Mae gen i sefyll a gweddio'r geiriau yma gyda'n gilydd. Yn Mathew pennod 7. Mathew 7, a dechrau'n adnod 15, rhan o bregaeth yr arglwydd Iesu Grist ar y mynydd. Fel wedes i, ni'n mynd i fod yn neidio o gwmpas chydig bach, right? A bod y darlleniad nawr mynd i fod ar y sgrin, bydd e'n helpu chi gael Beibl i ddilyn. A nid fy mwriad i'w roi embarrass neu cywilydd ar neb nawr, ond gai ofyn, os nag oes Beibl gyda chi, pam? Okay? Na i esbonio pam fi'n gofyn hyn wedyn, nawn ni weld fod e'n berthnasol pam fi'n gofyn y cwestiwn yma, ond pam? Pam bod dim Beibl da chi? Mae yna Feiblau o gwmpas y lle, right? So maen nhw ar gael yn y stafell rhywle. Os oes dim Beibl gyda chi, right? Na i brynu un i chi, right? Os ych chi methu fforddio Beibl a stem i da chi, nawn ni ddarparu un ar eich cyfer chi. Nawr, fi'n gwybod bod lot ohonoch chi efo ar eich ffôn, mae hynny'n iawn, mae hynny'n beth da, ond y gwir yw dyw e ddim cystal. Okay? Dyw cael Beibl ar eich ffôn ddim cystal a bod â chopi caled o'ch blaen chi i allu edrych arno fe a neidio ynddo fe a cyfeirio ato fe. Okay? Cofio wythnos diwetha, oedd Tabitha yma'n sôn am waith Wycliffe. Wycliffe yn cyfieithu'r Beibl i bobl. A mae yna fideos chymod o bobl mewn gwledydd eraill, maen nhw'n canu, maen nhw'n dawnsio, maen nhw'n cael partion a dathlu wrth dderbyn y Beibl yn ei iaith ei hun. Okay? Hyd yn oed os mae jyst rhan o'r Beibl yma, maen nhw wrth ei bodde, ac os nhw'n cael copi ei hunan, maen nhw'n trysori hynny. Wel, gadewch i ni fod yn debyg iddyn nhw. Mae gennym ni drysor fan hyn. Gai ddarllen te, Mathew 7 ac adnodau 15
ymlaen. Gochelwch, hynny yw gwyliwch allan, byddwch yn ofalus, gochelwch rag gai broffwydi, sy'n dod atoch yng ngwisg defaid, ond sydd o'i mewn yn fleiddiaid rheibus. Wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. Ai oddi ar ddrain y mae casglu grawnwyn? Neu oddi ar ysgall ffigys? Felly y mae pob coeden dda yn dwy'n ffrwyth da, a choeden wael yn dwy'n ffrwyth drwg. Ni all coeden dda ddwy'n ffrwyth drwg, na choeden wael ffrwyth da. Mae pob coeden nad yw'n dwy'n ffrwyth da yn cael ei thorri lawr a'i bwrwy'r tân. Felly wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. Dyma'r Duw, diolch iddo. Ganwn ni eto. Ni'n mynd i ganu rhif 11 yn yr atodiad. Eto, gweddi sydd yn ei fan hyn dros Gymru'n gwlad. O dad, dyrchafwn gry. Y wynllan wen, hynny yw'r wynllan mae sy'n fod i ddwy'n ffrwyth da, ar oed i'n gofal ni. Dam ddiffyn cryf a'i cadw'n ffyddlon byth, a boed i'r gwir a'r glân gael ynddi nith. Mwyn dy fab a'i prynodd iddo'i hun o creu a hi yn Gymru a'r dilyn. Wel, nawn ni sefyll i ganu. Ni weddiod yn gilydd. Arglwydd i ni yn dod at ti yn awr ac fel ni wedi canu arglwydd ni'n cyflwyno i ti dy eglwys. Dy bobl di arglwydd ni'n cyflwyno i ein eglwys ni yma. Ond arglwydd yn gweddio am dy holl saint di ar hyd a lled y byd yn gweddio a bydde di yn gweithio, yn rymus yn dy bobl di a thrwy dy bobl
Gwyddio wneud i dywallt y ysbryd i ar yr eglwys. Gwyddio wneud i biro dy eglwys. Cadwa dy bobl di rhag gai a thrawiaeth. Cadwa dy eglwys di rhag yr bleiddiaid mileinig yma sydd yn ceisio dinistrio oddi fewn. Arglwydd. Helpa dy bobl di i adnabod yr hyn sydd yn gywir ac yn dda, ac i adnabod yr hyn sydd yn gelwydd ac yn groes i dy air di. Arglwydd, gwna bob un ohono ni yn rai sydd yn chwilio'r ysgrythyrau ac yn profi yr hyn sydd yn cael ei ddweud i weld beth sydd yn dda ac yn ddymunol. Dad, ni'n gweddio hefyd dros ein gwlad ni. Dad, ni'n gwybod fod ein gwlad ni wedi cael gymaint o fendith yn y gorffennol. Dad, ni'n gwybod hefyd bod ein gwlad ni wedi dioddau oherwydd gai a thrawiaeth. Ac arglwydd, ni'n gweddio nawr y bydde di yn gweithio yn rymus unwaith eto yn ein dydd ni, os gweli di fod yn dda. A Dad, yr un reswm sydd gennym ni wrth gyflwyno yr eglwys a Chymru a'n byd i ti, sef yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n dod yn ei heiddiant e. Ni'n dod ar sail ei fywyd a'i farwolaeth yn pledio nawr arglwydd. Oherwydd Crist, oherwydd ei gariad at yr eglwys, ei gariad at y byd yn gweddio arna ti i achub arglwydd. Os gweli di fod yn dda. Hosanna, achub arglwydd, tostyria arglwydd. A wneud i anfon a chodi cenhedlaeth newydd o weision, o bregethwyr ac efengylwyr o genhadon ac arglwydd o dy saint di sydd yn barod i rannu'r gair gydag eraill ac i wneud hynny yn ffyddlon i ti os gweli di fod yn dda. Arglwydd, dim ond ti all wneud hyn. Ni'n hollol ddibynnol arna ti. Ac arglwydd, yn gofyn hyd yn oed nawr arna ti i roi dy ysbryd i ni. Arglwydd, ni'n gweddio trwy'r air di heno bydde di'n gweithio yn nghalonau pob un ohono ni. Dad, ti eisiau ni i fod yn bobl sydd yn credu'r gwir ac yn byw allan y gwir. Arglwydd, a wneud i helpu ni felly edryfarhau o'n pechod. A wneud i helpu ni i osod ein ffydd ni'n llwyr yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, os oes yna bethau yn ein bywyd ni sydd angen ei herio neu ei cywiro, arglwydd, a wneud i procio'n cydwybod ni nawr. Arglwydd, os oes yna bethau, i ni falle wedi credu yn y gorffennol sydd yn anghywir arglwydd, wneud i ddangos hynny i ni trwy dy air di. Dod â ni at y ti dy hun. Arglwydd, ni'n cyflwyno ein hunan i ti nawr yn gweddio yn wneud i'n defnyddio ni. Arglwydd, defnyddio ein ymdrechion ni, ein geiriau ni, ein arian ni, phob peth sydd gennym ni i'w gynnig arglwydd, defnyddio'r cwbl, gogoniant eith enw mawr di. Amen. Amen. Ganwn ni eto nesaf o Grymal 2, rhif 122. Ysbryd y tragwyddol ddiw, disgyn arnom ni. Plyg ni, trin ni,
golch ni, cod ni. Ysbryd y tragwydd o ddiw disgyn arnom ni. Na ni sefyll i ganu. Fel wedes sy'n gynharach, ni wedi bod yn meddwl do am ein gelynion ni, neu'n gwrthwynebwyr ni yn y frwydr ysbrydol. A fi'n siŵr bod llawer ohono ni, chymod, oedd e ddim yn sioc bod ni wedi edrych ar y diafol, y cnawd a'r byd. Ond mae'n bosib rai ohonoch chi wedi meddwl, wel na fe. That's it. Allan ni symud ymlaen nawr i'r ran nesaf o'r pwnc yma. A na fi yn credu fod yn bwysig bod ni'n ymwybodol o'r gelyn arall yma sydd yn ein gwynebu ni, sef gau athrawon, neu gau broffwydi. A falle, os chi eisiau defnyddio'r darlun yma o ryfel ac o wrthdaro rhwng gwledydd, falle meddwl am rain fel spies yw'r peth gorau, secret agent, chi'n gwybod? Rhywun sydd yn ymddangos fel un peth, mwyn trial twyllo, ond o dan y wyneb fel petai maen nhw'n gweithio i'r ochr arall. Dyna sydd gyda ni fan hyn, ond y fe. Mae Iesu, yn ei bregaeth ar y mynydd, yn rhybuddio i ddisgyblion, mae'n y berygl, chi'n gwynebu perygl, gochelwch rhag gau broffwydi, sy'n dod atoch yngwisg defaid, hynny, maen nhw'n gwlan dros nhw yn disguise, yn edrych fel defaid, ond sydd o'i mewn yn fleiddiaid rheibus. Gochelwch, gwyliwch mas. Hynny yw, byddwch nid jyst yn ymwybodol, mae'n y gelyn mas na, mae eisiau chi fod yn gwylio allan amdanyn nhw. Achos maen nhw'n beryglus. Ydy e'n syniad da i gael blaidd yng nghanol y defaid? Wel, nadi wrth gwrs ddim. Mae'r Apostol Paul yn defnyddio'r un darlun yn Actau pennod 20. Mae Paul yn siarad yn Actau 20 gyda rai henuriaid, arweinwyr yr eglwys yn Ephesus. Ac yn Actau 20, adnod 29, mae'n dweud hyn. Mi wn i y daw i'ch plith, wedi fy ymadawiad i, fleiddiaid mileinig, nad ar bedant y praif, ac y cyfynwch plith chwi eich hunain rai yn llefaru pethau llygredig i ddenu'r disgyblion ymaith ar ei hôl.
Chi'n gweld yr un darlun, yr un syniad. Mae pobl Dduw, yr eglwys, yn cael ei disgrifio fel praidd o ddefaid. A Crist yw, wrth gwrs, y bugail. Fe yw'r bugail da, y bugail mawr sy'n rhoi ei fywyd dros y defaid, i achub y defaid. Ac mae Crist wedi gosod heniriaid fel isfugeiliaid. Ac un o cyfrifoldebau mawr yr heniriaid fel isfugeiliaid yw lladd bleiddiad. Cadw golwg mas. Amddiffyn y praidd. Ond mae eisiau'r defyd fod yn wyliadwrus hefyd. Nid job yr heniriad yw hyn. Mae angen i bob aelod, pob Cristion fod yn wyliadwrus. Mae yna bobl fydd yn ymddangos fel defaid, hynny yw yn cyflwyno eu hunain fel Cristnogion, ac yn fwy na hynny yn cyflwyno eu hunain fel arweinwyr. Fel rai dylid gwrando arnyn nhw, ac ymateb i'r hyn maen nhw yn ei ddweud, ond y gwir amdano nhw yw nid defyd ydyn nhw o gwbl, ond bleiddiaid, mileinig, ffyrnig, twyllwyr, lladron ac ysbeilwyr sydd yn niweidio yr eglwys ac yn denu y defaid i ffwrdd o'r bugail da. Mae'n y berygl. Felly, siwr dyn ni'n mynd i adnabod y gai athrawon neu'r gai broffwydi yma? Wel, fi eisiau rhoi 2 prawf i chi heno. Yn gyntaf, ystyriwch ei hathrawiaeth, hynny yw, ystyriwch ei geiriau, hyn maen nhw'n dysgu. Okay? Ac yn yr ail prawf yw ystyriwch ei bywyd. Y ffordd maen nhw'n ymddwyn, y ffordd maen nhw yn byw. Dyna'r ddau beth pwysig fan hyn yn dybe. Be maen nhw'n dysgu a sut maen nhw'n byw. Mae'n ddiddorol na gwyn. Mae Paul yn dweud wrth Timotheus, yn 1 Timotheus 4, adnod 16, mae'n dweud, cadw lygad arna ti dy hun ac ar yr hyfforddiant aroddi. Dyna mae'n dweud, mae'n bwysig. Y ffordd ti'n byw, y beth ti'n dysgu eraill, dal ati yn y pethau hyn, os gwneud i felly, yna fe fyddi'n achub dy hun a'r rhai sy'n gwrando arnat. Te, yn gyntaf, ystyriwch ei hathrawiaeth. Mewn un ystod, dyma'r peth amlwg yn y gyfer. Mae Crist yn rybuddio, gochelwch rhag gai broffwydi. Felly, hynny yw'r peth cyntaf sy'n sefyll mas amdano nhw yw bod nhw'n galw eu hunan yn broffwydi. Maen nhw'n cyflwyno eu hunan fel athrawon. Maen nhw'n galw eu hunan yn rai sydd yn dysgu, yn cyhoeddi. Rai sydd, yn ôl nhw o leia, wedi ei hanfon gan Dduw, neu ei galw gan Dduw i roi neges mwyn arwain a hyfforddi eraill. A felly mae'n naturiol yn dydi, y peth cyntaf sydd eisiau ni fod yn asesu ac yn ystyried amdano nhw yw ei athrawiaeth nhw. Mae eisiau ni bwyso a mesur yr hyn maen nhw yn ei ddweud. Ydy yn wir? Nawr wrth gwrs, mae Cristnogion yn aml yn anghytuno am bob math o bethau. Hyd yn oed o fewn yr eglwys hon, mae yna wahaniaethau barn. Mae yna bethau ni'n galw yn bethau eilaidd, neu'n bethau trydyddol. Hynny yw, pethau lle mae'n iawn ac yn i Gristnogion i anghytuno. Pethau fel pa fath o ganu neu pa fath o addoliad dylsyn ni gael mewn eglwys a cwestiynau ynglyn â bedydd ac yn y blaen. Mae yna wahaniaethau barn yn mynd i fod, ond nid am hynny fi'n sôn fan hyn. Ni'n gallu anghytuno gyda Christion arall heb bod nhw yn gai broffwyd.
Na, be ni'n sôn am yn hyn yw, ydy'r person yma yn dysgu yr efengyl? Ydyn nhw yn glynu at yr hyn mae Eglwys Crist wedi cytuno arni a'i ddysgu o'r dechrau? Ydyn nhw'n glynu i credoau cynhara Cristnogaeth ar hyn mae'r Beibl yn ei ddweud? Os dim amser i ni droi at rai o'r credoau yma, mae ydych chi credo yr apostolion, mae gennych chi credo Nicaea, yr esboniadau yma, neu'r crynodebau cynnar iawn yma o beth mae Duw wedi datguddio yn ei air. Fel eglwys, mae gennym ni gyffes ffydd, allwch chi weld ar y wefan, fi'n siŵr bod y gopi yma rhywle, ond mae'r gael ar y we, cyffes ffydd sy'n crynhoi beth i ni'n dweud ac yn credu sydd yn gywir. Yr hyn sydd rhaid i berson i dderbyn mwyn bod yn aelod o'r eglwys hon ac i fod yn Gristion. Mae rhaid credu yn niw fel Trindod. Tad, mab ac ysbryd glân. Mae rhaid credu fod Crist yn dduw ac yn ddyn. Mae rhaid credu fod e wedi byw bywyd perffaith a wedi marw fel aberth iawnol dros ein pechod ni, a fod e wir wedi marw a fod e wir wedi atgyfodi. Mae eisiau ni credu fod yr ysbryd glân yn rhoi bywyd newydd i berson a ffydd i berson. Mae rhaid credu, hynny yw, gallwn ni fy mlaen, mae yna gyfres o bregethau fyna fi'n siŵr. Mae eisiau ni fod yn holi, pan ni'n gwrando ar rywun yn pregethu, yn honni i fod yn broffwyd ac yn athro. Ydyn nhw'n pregethu hyn? Ydyn nhw'n dysgu ffordd o fyw sydd yn gyson gyda'r credoau yma? Ac mae'n dweud ddim wastad yn rwydd. Maen nhw mewn gwisg neu croen dafad. Maen nhw'n trial twyllo. Dyn nhw ddim efo rhyw arwydd mawr ar ei pen nhw, gai broffwyd, blaidd ydw i, na. Weithiau, dyw ddim jyst am beth mae rhywun yn dweud, mae yn fater o beth dyn nhw ddim yn dweud. Pa rannau o'r neges maen nhw'n osgoi neu yn gadael allan. Yn waith na hynny, yn aml iawn, mae'r gai athrawon yma yn gweud y pethau ni eisiau clywed. Mae yna llawer o enghreifftiau yn does yn yr Hen Testament. Pobl oedd yn dweud bod nhw'n broffwydi ac yn dweud wrth y bobl, heddwch, ni'n mynd i gael heddwch, mae popeth yn iawn, dim angen i chi boeni. Y problem yw, doedd e ddim yn wir. Mae Paul eto yn ei ail lythyr at Timotheus. Mae'n disgrifio'r broblem ni'n gwynebu mewn ffordd cofiadwy iawn. Ail Timotheus, pennod 4, adnod 3. Mae'n dweud, fe ddaw amser, pan na fydd pobl yn goddef athrawiaeth iach, ond yn dilyn eu chwantau eu hunain ac yn crynhoi o'i cwmpas liaws o athrawon i oglais, neu ticlo, eu clustiau, gan droi oddi wrth y gwirionedd i wrando ar chwedlau. Mae'n y ferch fach yn ein tŷ ni, mae ddim enwi hi, ond mae hi'n hoffi gael ei goglais, yn hoffi gael ei ticlo. A mae rai siwr o fod yn ystafell mae wedi gorfod gwneud iddi, wneud i ddod lan atoch chi weithio tynnu i chris i lan, neu tynnu llewis i lan, a mae eisiau chi ticlo hi, mae'n hoffi'r teimlad yna, mae'n teimlo'n neis. A be mae Paul yn dweud fyna yw, mae'r bleiddiaid yma sydd yn mynd i sleifio fewn i'r eglwys, maen nhw'n mynd i dwyllo pobl. A mynd i ticlo i clustiau, dweud yr hyn ni eisiau clywed, y pethau yna sydd yn ei ni deimlo'n neis. Os dim eisiau ti boeni am hwn. Ni ddim yn credu hwnna dim mwy. Mae Duw yn caru chi jyst fel ydych chi. Mae Duw jyst siŵr bynnag chi eisiau meddwl amdano fe. Mae Duw jyst eisiau chi fod yn hapus, dim rhaid i ti newid.
ac yn y blaen, ac yn y blaen. Heddwch, heddwch, does dim heddwch. Na mae Duw wedi rhoi ei air i ni, ond do. Ac un o'r termau ni'n defnyddio i ddisgrifio'r Beibl, ni'n galw y canon. Okay? Nid canon fel gwn mawr yn saethu peli mawr, ond canon, yr ystyr fyna yw fod y Beibl fel llinyn mesur. Mae popeth fod i gael ei fesur yn ei erbyn. Os chi eisiau adeiladu rhywbeth, chi'n gorfod cael y mesuriadau cywir yn does, a mae eisiau checio bod chi'n mesur pethau yn iawn. Chi'n mynd gyda pren mesur neu tap mesur, chi'n mynd gyda spirit level, sicrhau fod popeth yn wastad neu'n sgwar neu beth bynnag. Chi'n gorfod mesur o hyd ac o hyd i sicrhau bod chi'n dilyn y cyfarwyddiadau, bod y cyfarwyddiadau yn gywir. Dyna pam o'n i'n herio ni ychydig bach yn gynharach. Os gyda ni Feibl, dyma fe, dyma'r llinyn mesur. Pan mae rhywun yn dysgu, pan mae rhywun yn pregethu, pan mae rhywun yn honni, dyma neges i chi gan Dduw. Ydych chi yn mesur ac yn chwilio'r ysgrythyrau. Nawr wrth gwrs, does neb yn berffaith. Mae pob pregethwr, a fi'n cynnwys fy hun yn hyn, mae pob pregethwr yn mynd i ddweud pethau o bryd i'w gilydd sydd falle ddim yn hollol gywir. Neu falle bydd nhw'n dweud rhywbeth mewn ffordd anffodus, neu falle dylsyn nhw wedi gweud rhywbeth mewn ffordd bach yn fwy nuanced neu gofalus. A dyw hynny ddim yn angenrheidiol yn golygu bod nhw'n gau broffwyd na fe, mae wedi gwneud rhyw gamgymeriad fyna, sa'n mynd i wrando arno fe eto. Na, mae yna le mewn cariad, falle ddim ar Nos Sul, falle gadle tan bore di llun neu yn yr wythnos, mae yna le i fynd nôl ac i holi, i herio, i profi a pwyso a mesur. A byddwch chi'n gobeithio fod gwir athro o'r gair, neu gwir proffwyd wedi ei anfon gan Dduw, eisiau fod yn gywir. Eisiau mynd a ystyried. A falle, os mae'n dod i'r amlwg bod yna gamgymeriad wedi bod, bydden nhw'n barod i gyffesu hynny, ac yn barod i gael ei cywiro. Okay, so fi ddim yn sôn fan hyn am, o bryd i'w gilydd ni gyd yn gweud pethau, ni eisiau bod yn gywir, a ni ddim wastad yn cael pethau yn iawn, ond ydy'r pregethwr yma yn glynu wrth y gair? Neu ydyn nhw jyst yn dweud beth maen nhw'n meddwl, ac yn dweud beth chi eisiau clywed? Ydy'r person yma yn gyson, yn ddieithriad, yn dysgu pethau sy'n mynd yn groes i air Duw, yn amlwg yn anghywir, a ddim yn barod i gael ei cywiro na newid o gwbl. Wel, os felly, maen nhw yn gau broffwyd am eisiau chi gochel ragddyn nhw, cadw draw oddi wrthyn nhw. Does dim lle iddyn nhw i fod mewn pulpit. Ystyriwch ei athrawiaeth. Na'r peth cyntaf. Mae yna ffordd arall pwysig i adnabod gau broffwyd, achos yn anffodus, mae yna rai pobl, maen nhw'n gallu bod yn mor dwyllodrus, maen nhw'n dweud y pethau cywir falle bod nhw ddim yn credu hynny. Neu falle maen nhw'n defnyddio'r geiriau cywir, ond chi'n gwybod yn ddwfn maen nhw'n golygu rhywbeth gwahanol. A felly'r ail prawf sydd yna yw hyn, ystyriwch ei bywyd. Ystyriwch ei bywyd. Nes i gyffwrdd ar hyn ychydig bach wythnos diwetha yn y bore wrth i ni edrych ar 1 Corinthiaid 15. A wnaethon ni weld fyna, mae'r hyn chi'n credu, a wir yn credu yn ddwfn, mae'n effeithio'r ffordd chi'n byw. A felly, nid jyst be mae rhywun yn dweud sydd yn bwysig, ond yr hyn maen nhw yn gwneud. They talk the talk, do they walk the walk? Drwch eto ar Mathew 7, geiriau Crist, adnod 16. Wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy.
Ai oddi ar ddrain mae casglu grawnwyn, neu oddi ar ysgall ffigys? Felly mae pob coeden dda yn dwy'n ffrwyth da, a choeden wael yn dwy'n ffrwyth drwg. Ni all coeden dda ddwy'n ffrwyth drwg, na choeden wael ffrwyth da. Mae pob coeden nad yw'n dwy'n ffrwyth da yn cael ei thorri lawr, a'i bwrw'r tân. Felly, wrth ei ffrwythau, yr adnabyddwch hwy. Mae Crist eto'n rhoi darlun i ni, darlun pwerus. Mae'n sôn am ddrain ac ysgall. Drain ac ysgall wrth gwrs yn rhan o'r felltith mae Duw yn cyhoeddi yn y cwymp. Mae pechod yn dod i fewn, a nawr mae drain ac ysgall yn dod o'r pridd. A mae'n gofyn y cwestiwn, efe ar drain ac ysgall chi'n mynd i bigo ffrwythau da fel grawnwyn neu ffigys? Wel na, wrth gwrs ddim. Wrth gwrs ddim, os chi'n mynd rhy agos at drain, chi'n mynd i gael eich pigo. Ac wrth gwrs, be mae'n golygu fan hyn felly yw hyn, os oes proffwyd neu athro, hynny yw rhywun sydd wir wedi ei galw gan Dduw, rhywun sydd yn dilyn yr arglwydd ac yn caru'r arglwydd, rhywun sydd yn pwyso ar Grist ac yn tynnu ar fywyd Crist. Yna byddwn ni'n disgwyl bod eu bywyd nhw yn adlewyrchu hynny. Os ydyn nhw wir yn goeden da, fe ddylsa fod na ffrwyth da. Fe ddylsa eu bywyd nhw fod yn un sanctaidd a ffyr. Fe ddylsa nhw fod yn dangos daioni a chariad ac aberth. Fe ddylsa nhw fod yn debyg ac yn tyfu yn debycach i yr arglwydd Iesu Grist. Do they practice what they preach? Mae bugeiliad fod yn esiampl i'r praidd, yn esiample o fywyd da. Nawr mae Pedr yn sôn ychydig am hyn yn ei ail lythyr e. Ail Pedr, pennod 2, adnodau 1 i 3. A sylwch eto ar y cysylltiad fan hyn rhwng ffydd a bywyd. Rhwng credu'n gywir ac ymddwyn yn gywir. 2 Pedr, pennod 2. Ymddangosodd hefyd broffwydi gau ymhlith pobl Israel. Ac yn yr un modd bydd athrawon gau yn eich plith chwythau. Rhai a fydd yn dwyn i mewn yn llechwraidd heresiau dinistriol, yn gwadu'r meistr a'i prynodd, ac yn dwyn arnynt ei hunain ddistryw buan. A bydd llawer yn dilyn ei harferion anllad, a thrwyddynt hwy cael ffordd y gwirionedd enw drwg. Yn ei trachwant gwnaed elw ohonoch a'i storiau ffug, mae ei barnedigaeth ar gerdded ers talwm, a'i dinistyr yn rhythu arnynt. Mae Pedr yn dweud, mae'r bobl yma, maen nhw'n mynd i fod yn dysgu celwydd ond hefyd maen nhw'n mynd i fod yn denu chi i fyw mewn ffordd sydd yn groes i'r efengil, a maen nhw'n mynd i fod yn byw felly eu hunan. Os oes da chi rhywun sydd yn honni i fod yn broffwyd neu'n athro, wedi ei galw gan Dduw, ond mae bywyd nhw yn un gwbl anghristnogol, anniwiol. Os ydyn nhw'n byw bywyd o bechod beiddgar, os mae'r hyn sydd yn nodweddu nhw, yr hyn sydd yn amlygu yn ei bywyd nhw yw anffyddlondeb. Ddim yn caru i graig efallai neu plant nhw. Os ydyn nhw'n berson celwyddog,
yn twyllo, yn farus, yn ddiog, yn hunanol, yn caru arian, yn manteisio ar y praidd, yn colli eu tymer nhw, yn camdrin, yn meddwi, a gallwn ni fynd ymlaen. Dyw'r person yna, maen nhw'n gau athro. Maen nhw'n dwyllwr. Dos nhw ddim fod â hawl i ddysgu yn enw Crist achos maen nhw'n dwy'n anfri arno fe. Fe yw'r un sydd wedi marw i'n hachub ni o'n pechodau. Nawr eto, does neb yn berffaith. Mi'n sicr yn cynnwys fy hun yn hyn. Ddim dyna fi'n dweud. Dyw pregethwr ddim yn automatic yn golygu bod chi yn ddibechod, ond dylsyn ni fod yn chwilio am arwyddion o ras ac o sancteiddrwydd. Ystyriwch eu bywyd nhw. Cyn bod chi'n gwrando ac yn credu ac yn efelychu nhw, ystyriwch eu athrawiaeth, ond ystyriwch eu bywyd nhw. Nawr wrth gwrs, beth sy'n drawiadol, a bydd llawer ohonoch chi falle di sylwi a you've put two and two together yn barod, mewn un ystyr, dyw be fi wedi gweud am athrawon yn ddim gwahanol i beth sy'n wir am bob Cristion. Mae yna gyfrifoldeb a disgwyl i bob Cristion i gredu'n gywir ac i fyw yn gywir. Ond mae yna gyfrifoldeb mwy yn does. Mae yna ddylanwad mwy gan arweinwyr, athrawon, gweinidogion, pregethwyr, be bynnag chi eisiau galw nhw, mae yna ddylanwad yna. A felly mae nhw'n fwy peryglus. Mae nhw fwy o botensial am niwed, ac am gamdrin, ac am ddinistr. A felly rhaid bod yn wyliadwrus. Dyna'r profion, dau brawf. Yn anffodus, dyw'r profion yma ddim yn berffaith. Mae yna arweinwyr, a fi siŵr bod ni gyd, os chi wedi bod yn Gristion yn ddigon hir, ni wedi profi hyn, yn sicr chi wedi clywed am arweinwyr lle dyw e ddim wedi bod yn amlwg nes bod nhw'n marw. Bod nhw ddim wedi bod yn dilyn yr arglwydd. Mae yna bethau maen nhw wedi cuddio sydd dim ond yn dod i'r wyneb ar ôl iddyn nhw farw. A dyma lle, felly, mae eisiau ni fod mor ofalus yn dyfa. Ni'n gallu caru, a gwerthfawrogi, a pwyso ar arweinwyr, ac diolch beth mae'r arglwydd yn rhoi. Y pobl ni yn gallu ymddiried ynddyn nhw. Ond dylsyn ni fyth adeiladu'n ffydd ni ar y bobl hynny. Mae'r arweinydd gorau yn rhy wan i hynny. Peidiwch roi pobl ar pedestal. Crist yw'r unig gwir sylfaen. Peidiwch adeilad eich bywyd chi ar unrhyw bregethwr. Crist yw'r sylfaen. Fe yw'r gwir broffwyd. Fe yw'r un ar bywyd hollol dibechod. Rowch eich gobeith ynddo fe. Mwyn ei enw. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu emyn wrth i ni orffen. Ni'n chwilio am emyn addas i orffen arni. A dys i ar draws hon, dwi ddim yn un llyfr ymyna ni, dwi ddim yn un, fi'n cymryd bydd bron neb yma'n gyfarwydd â hi. A felly fi'n mynd i wneud rhywbeth peryglus nawr, fi'n mynd i drial esbonio fe. A fi'n gweud bod e'n beryglus achos fi'n siŵr ar y diwedd bydd rhywun eisiau cywiro fi na fe fi'n barod i gael yng nghywiro. Be mae'r emyn yma'n dweud yw hyn? Yng ngweinidogaeth Eglwys Grist, agorir athrist fylchau
syrth ambell un i nwyd y fall ac arall syrth yn angen. Be mae'n dweud yw, mae yna weinidogaeth, mae yna weinidogion, pregethwyr, arweinwyr ac yn y blaen. O bryd, o ambell dro, mae yna bylchau'n codi, mae yna gaps yn codi, am ddau reswm mae hwn yn rhoi. Mae rhai'n syrthio i bechod, so rai sy'n profesu fod yn arweinwyr, mae nhw'n syrthio i ffwrdd, mae eraill yn marw. Okay? So mae yna bwlpidau yn ein gwlad ni, eglwysi sydd angen arweinwyr, a dyn nhw ddim ar gael achos bod rhai yn cefnu ar y ffydd a mae eraill yn hyneiddio ac yn marw. Okay? I lenwi'r bylchau, so i lenwi'r pwlpid yma, dewis rhaid fugeiliaid fo o galon yn caru Crist. Mae rhai ei waith a rhodion berffaith gysol. So pa fath o bregethwyr neu arweinwyr neu athrawon chi eisiau i gymryd lle y rai yma sydd wedi mynd? Wel, chi eisiau rai sydd yn wir fugeiliaid, yn eu calon nhw, yn caru Crist, yn rhoi gwaith Crist yn gyntaf ac yn cerdded yn berffaith, ond yn cerdded yn gyson. Ynddo fe, bod nhw'n byw y bywyd yma yn ffyddlon. O arglwydd, chwilio'r calon dyn, eith waith dy hun tuedda y rhai ddewisaist, a hwynt hwy ath ysbryd mwy yn einiau. Hynny yw, Duw sydd yn chwilio'r galon, a felly gweddi nawr, bydd y Duw yn galw ac yn arwain at y gwaith, y rai mae fe wedi dewis, a bydde fe yn eneinio nhw, yn llenwi nhw gyda yr ysbryd glân i wneud y gwaith yma. A wedyn y pennill ola, cadw dy eglwys byth, a chai ei drws rhag gai athrawon. Dyna ni eisiau, bod y drws yn cael glep ar gai athrawon. A llywodraethir hi heb baid gan wir fugeiliad ffyddlon. Ni eisiau'r eglwys gael ei harwain gan rai sydd yn wir fugeiliad ffyddlon i Dduw. Nawn ni sefyll i ganu. Arglwydd hir, ni'n ymwybodol yn ein gwlad ni bod yna gymaint o fylchau, mae yna gymaint o angen
am rai gyhoeddi yr efengil a'r bylcha hynny. Arglwydd i am gymaint o resymau trist. Pobl yn dadl di, a pobl yn marw, a dad ni'n yn gweddio nawr eto arna ti godi rhai. Gofyn arna ti warchod eglwys a cael drws ar unrhyw gau athrawon a gau athrawiaeth. Os gweli di fod yn dda. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, i aros gyda phob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.